كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам дуьйцуш хьадогӀуш дара, Китабу Сиям, мархашах лаьцна дуьйцуш. ТӀаккха сафарехь марха кхабарх лаьцна хьадисаш тӀе кхаьчнера вай. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. ТӀаккха Джабир ибн Ӏабдуллахах дуьйцу, قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Делан элча сафарехь вара. Сафарехь вара, فرأى زحاما ورجلا قد ظلل عليه. ТӀаккха новкъахь цхьа нах гулбелла меттиг гира цунна, цхьа нах тӀегулбелла. ورجلا, иштта цхьа къонах гира цунна, قد ظلل عليه, шена тӀехь ӀиндагӀ лаьцна нах. Нах цунна тӀехь ӀиндагӀ лаьцна, цунна цигахь гулбелла нах болуш, иштта цхьа хила цхьаъ долуш санна. فقال, тӀаккха Делан элчано элира шена гича: ما هذا, хӀара хӀун ду аьлла. قالوا, цара элира: صائم, марха долуш стаг ву иза аьлла. Цара гу бина, шена ӀиндагӀ лаьцна, цунна тӀехь, цунна тӀе малх ца хьажийта, иза йовхонах къайлаваьккхина, иштта цхьа кхечу нахах схьакъастош, цунна хьовсуш бахкаш бара иштта цунга. قال, Делан элчано элира, хӀара сафарехь болуш нах, сафарехь болуш сурт дора. Делан элчано элира: ليس من البر, дика дац шуна, الصيام في السفر, некъахь, сафарехь марха кхабар дика дац шуна. ТӀаккха воккха, وفي لفظ لمسلم، وفي لفظ لمسلم، Муслими лафзангахь ду, Муслимо дийцина хьадисехь, кхин дийа риваятехь: عليكم, шуна тӀехь ду, аьлла Делан элчано. عليكم, шуна тӀехь ду, برخصة الله, АллахӀа ша бина болу аьтту, التي رخص لكم, АллахӀа шуна бина болу аьтту аша схьаийцар тӀехь ду шуна аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь лууш дерг хӀун ду, тӀаккха кхин и цара ӀиндагӀ лаьцна волу стаг, иза санна марха кхаба дийш болуш а вукхара шаьш сафарехь болун дела марха даьстина долуш, царна юкъера цхьа а оццул шен хало йолуш а и кхаба гӀертача, и марха кхобуш хила, тӀаккха вуйша и марха даьстинаша, цунна хало ца ян, цунна тӀе ӀиндагӀ лаьцна, цунга хьовсуш бахкаш хила тӀаккха. Оццул ницкъ а беша, и марха кхабар и дика дац аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шайна АллахӀа аьтту биний, и аьтту хьаийци, шайна паргӀат хила аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кху хьадисехь вай хьаоьцуш болу пайданашех хӀун ду аьлча, اعتناء النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه وسؤاله عن أحوالهم. Делан элча шен асхьабашийн хьелиг хьожуш хилла, шен асхьабашийн хьелиг хьожуш хилла, церан хьаллах лаьцна хоттуш хилла, царна тӀехь сагатдош, хӀунда аьлча шена дӀахьаьжча гулбелла нах хилла, цигахь цхьаъ хилла санна суьрт хилла цигахь, тӀаккха цунах цхьа бала боцуш Ӏад ца Ӏийна иза. Хоттуш хилла цо хӀора а шен сахьабашах цхьаъ хилча. И хьалхара пайда бу Делан элча сагатдош хилар шен асхьабашах. ШолгӀа берг: أن صوم المسافر مع المشقة ليس من البر. ТӀаккха сафарехь волуш стага марха кхабар, шена хуьлуш хало а йолуш, иза дикаллехь дац, дика дац, хӀокху хьадисана тӀетевжина. مشروعية الأخذ برخصة الله تعالى وعدم اجتهاد المرء نفسه فيما رخص له فيه. ТӀаккха хӀокху хьадисан пайданашех ду, вайна мегаш хилара АллахӀа вайна бина болу аьтту атта дара, и хьаийца йиш йолуш ду вай. Мархий баттахь, масалан, хьо сафарехь ву, хьуна хала ду марха кхаба. АллахӀа хьуна аьтту бина марха даста, марха ца кхаба цу сафарехь. Иза хьаийца йиш йолуш ву. Иштта кху хьадисехь го вайна, стага шена хало йолушехьа, шен даста йиш йолушехьа и марха кхабара, и дика ца хилара. Иштта кху хьадисехь го вайна جواز الازدحام على رؤية الأشياء الغريبة. Цхьа хьуна тамаш адаман цхьа сих-сиха ца гуш долу хӀума гича, цхьа хӀума хилча, цига гулбала магар нах, оьрсийн маттахь аьлча, кучковаться дан магара, цкъа сих-сиха ца хуьлуш долу хӀума хилча, цигахь бусулба нах гулбала магар, иза го вайна кху хьадисехь. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.